86,400 vib nas this ntawm ib hnub. Ib hnub muaj 24 xuab moos, ib xuab moos muaj 60 nas this, ib nas this muaj 60 vib nas this, ntawd txhais tau hais tias ib hnub muaj 1440 nas this, los yog ib hnub muaj 86,400 vib nas this. Peb puas kheev xoom xaim hais tias txhua txhua tus tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj lub sij hawm sib npaug ntau ib yam nkaus, xws li sawv daws muaj 86,400 vib nas this ib yam nkaus. Tiam sis peb ho pom tias txhua txhua tus tib neeg ho muaj lub cuab yim neej sib txawv. Thaum peb tham los txog qhov no, tej zaum kuj yuav muaj tej tug teb hais tias, yog lawm, kuv tsis tau yug los rau tsev neeg muaj txiag nplua nuj los kuj sis, kuv yug los rau tsev neeg txom nyem, kuv lub neej txom nyem. Tej tug kuj yuav hais tias kuv txoj hmoov phem yug los rau lub teb chaws no. Yog tias tshwm sim muaj tej lub ntuj uas xis nyob tshaj peb lub ntuj tam sim no los ntshe yuav muaj tej tug teb hais tias, yog lawm, kuv yug los rau lub ntuj no. Ua li no, peb rov qab los hais rau peb lub ntuj xwb tej zaum ntshe nws yuav zoo dua. Peb txhob muab peb piv rau leej twg li, muab yus rov qab piv rau yus tus kheej xwb zoo tshaj lawm. Piv xam tias yus hnub no yog Mister A, yus tus hnub tom ntej yog Mister B, thiab sim muab Mister A thiab Mister B nkawd saib seb txhua txhua hnub nkawd ua dab tsi thiab siv lub sij hawm npaum li cas. Pib ntawm Mister A ua ntej, lub sij hawm xub pib ntawm 86,400 vib nas this. Ib los ntawm kev pw tsaug zog, Mister A pw 8 xuab moos los yog li 28,800 vib nas this, yuav rhuav sij hawm seem li 57,600 vib nas this. Thaum sawv ntxov, sij hawm yuav tag mus rau txoj kev txhuam hniav ntxuav muag thaj khaub peb li 1 xuab moos los yog 3,600 vib nas this. Lub sij hawm rhuav seem yog 54,000 vib nas this. Tus cev tiav kuj yuav siv sij hawm mus noj mov li 30 nas this los yog 1,800 vib nas this. Yuav rhuav lub sij hawm seem yog 52,200 vib nas this. Txuas ntawd kuj yuav siv lub sij hawm mus kawm ntawv los kuj sis mus ua hauj lwm li 1 xuab moos los kuj sis 3,600 vib nas this. Nyob ntawm tus tib neeg nws siv ntau los siv tsawg xwb, yog leej twg ho siv ntau dua ntawd los xav tias muab pub rau nws. Lub sij hawm hnub ntawd yuav seem yog 48,600 vib nas this. Yuav siv sij hawm kawm ntawv los yog ua hauj lwm li 8 xuab moos los yog 28,800 vib nas this. Yuav seem sij hawm hnub ntawd yog 19,800 vib nas this. Yuav siv sij hawm so noj su li 1 xuab moos los yog 3,600 vib nas this. Sij hawm hnub ntawd kuj yuav seem yog 16,200 vib nas this. Dhau ntawd kuj yuav siv lub sij hawm rov qab los mus vaj mus tsev li 1 xuab moos thiab. Hnub no sij hawm kuj yuav seem yog 12,600 vib nas this lawm. Noj mov yog 30 nas this los yog 1,800 vib nas this. Lub sij hawm hnub no kuj yuav seem 10,800 vib nas this. Tas ntawd saib nam, tshum Facebook, saib YouTube, tua game, ua ntej pw tias yog lub sij hawm so li 2 xuab moos los kuj sis 7,200 vib nas this. Yuav seem lub sij hawm hnub no yog 3,600 vib nas this. Da dej ua ntej pw, ntxuav muag, txhuam hniav, ntxuav ko taw, tha khaub peb li 1 xuab moos los yog 3,600 vib nas this. Lub sij hawm seem hnub no yog 0 vib nas this. Ub, sij hawm tas lawm los? Cas sij hawm yuav khiav ceev luaj li, twb tsis tau ua tau ib yam dab tsi li, tsuas siv txog caij pw lawm. Pw zoo nej sawv daws na. Zaum no peb ho los saib rau Mister B sab seb nws zoo li cas. Mister B txoj hauj lwm los nws kuj zoo yuav luag ib yam li Mister A thiab. Yuav txawv Mister A me me, xws li lub sij hawm Mister A siv ua si los so ntawd, uas noj lub sij hawm mus li 2 xuab moos los yog 7,200 vib nas this. Mister B yuav muab faib li 1 xuab moos los yog 3,600 vib nas this coj los tsim kho nws tus kheej. Xws li nyeem ntawv, nrhiav kev paub tshiab los rau yus tus kheej yam tsis tu ncua. Muab saib los lawm kuj tsis sib txawv deb npaum twg, tiam sis muab sib piv lub sij hawm 1 xuab moos ntawm txhua txhua hnub, yus yuav pom qhov sib txawv xws li no. Mister B siv lub sij hawm los khiav ntawm 1 xuab moos txhais rau qhov kom muaj lub dag zog zoo. Yog tias Mister B khiav 1 xuab moos los yog 3600 vib nas this, Mister B yuav khiav tau li 10 kis lus mev. Yog tias Mister B khiav li ntawd tas li ntawm ib lub hlis, Mister B yuav khiav tau li 300 kis lus mev. Yog tias Mister B khiav li ntawd tas li ntawm ib lub xyoos, Mister B yuav khiav tau li 3650 kis lus mev. Yog tias Mister B tseem khiav li ntawd tas mus li thiab, li ntawm 11 lub xyoos, Mister B yuav khiav tau 40,150 kis lus mev, los yog ntau ib yam nkaus li khiav ncig lub ntuj no ib ncig. Yog li ntawd Mister B los yog koj tus tshiab hnub tom ntej txiav txim siab muab lub sij hawm li 1 xuab moos los yog 3600 vib nas this tuaj ib hnub los tsim kho koj tus kheej ntawm qee yam xwb, 1 xuab moos ntawm ib hnub mus li 10 txog 11 xyoos xwb, kuj muaj peev xwm mus deb dua Mister A los yog koj tus kheej tam sim no. Peb lam xav ua si tias Mister C yog koj tus kheej hnub tom ntej uas tshaj lij tshaj qub, nws txiav txim siab muab lub sij hawm so 2 xuab moos ntawd coj los tsim kho nws tus kheej. Mister C siv li 5 lub xyoos xwb, Mister C kuj yuav muaj peev xwm ua Mister B ntej li ob npaug. Vim Mister C yuav siv lub sij hawm li ib nrab ntawm Mister B tau siv dhau los li 5 lub xyoos me me xwb. Thiab yog muab piv rau Mister A ces tsis tas tham txog lawm, vim Mister C tau ua Mister A ntej li ob ncig ntawm lub ntiaj teb no lawm. Thaum kawg no tsoom phooj ywg sawv daws sim ho pab sib share seb nej ho siv lub sij hawm 86,400 vib nas this ntawd siv ua dab tsi thiab. Yog nej ho nyiam kuv daim clip video no thiab los txhob nco qab nias lub like, share thiab subscribe rau kuv. Mam sib ntsib dua.